Alhamdulillah, ucapkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada malam ini dapat sama-sama kita bertemu kembali untuk kita meneruskan pengajian kita daripada pembacaan kitab tafsir Dhilal Al-Quran yang telah pun diterjemahkan. Pada malam ini kita kembali membincangkan ayat yang ke-12 dari surah Al-Hujurat pada muka surat 109. Allah berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wattaqullah innallaha tawwabur rahim. Shadaqallahul azim. Hendaklah kamu bertakwa kepada Allah. Sesungguhnya Allah Maha penerima taubat dan Maha pengasih. Allah Subhanahu wa taala selepas membicarakan bersama-sama kita tuan-tuan dalam Al-Quran Al-Karim dalam satu peringatan yang cukup baik pada ayat yang ke-12 ini, di mana Allah dahulukan dengan perintah supaya kita ini jangan berburuk sangka. Ya ayyuhalladzina amanu ijtanibu katsiran minadh dhann. Wahai orang-orang yang beriman, jauhilah diri kamu daripada bersangka jahat. Ini perintah Allah yang pertama, supaya kita menjauhkan diri kita daripada bersangka jahat sesama kita atau bersangka jahat kepada Allah. Yang kedua, Allah berpesan kepada kita pada ayat yang ke-12, wala tajassasu. Jangan kamu mengintip sesama kamu. Dan akhirnya Allah berpesan kepada kita dalam ayat yang ke-12 ini, wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Jangan kamu mengumpat antara kamu sesama kamu. Dan ketiga-tiga larangan Allah Ta'ala ini telah sama-sama kita bincangkan. Dan setelah kita jauh membincangkan ketiga-tiga larangan Allah Ta'ala ini, kita dapat melihat betapa ketiga-tiga larangan Allah Ta'ala ini merupakan satu perkara yang mesti dihindarkan dalam hidup seorang muslim. Sangka jahat, mengumpat dan mengintip ini mesti dihindarkan. Sebabnya tidak ada satu pun larangan Allah melainkan ia mesti membawa keburukan kepada manusia kalau ia tidak. Carilah mana-mana larangan Allah yang boleh membawa faedah kepada manusia. Tidak ada. Apa saja yang Allah Ta'ala larang, semuanya kalau dibuat akan membawa padah kepada manusia. Tetapi persoalannya, manusia itu sering lupa. Tidak ada manusia yang tidak takut kepada api. Tetapi kita tengok ramai manusia kehidupan mereka seolah-olah mereka itu tidak kenal dengan api neraka Allah. Tanyalah mana-mana manusia suka tak dirinya diumpat orang? Tak suka. Tanyalah pada semua manusia, suka tak orang bersangka jahat pada diri dia? Tak suka. Tanya kepada semua orang, suka tak orang mengintip dia? Pun dia tak suka juga. Semua orang tak suka benda-benda ini. Tetapi manusia itu ada musuhnya. Dalam dia tak suka itu, ramai juga manusia yang melakukan. Mengapa? Karena manusia itu al-mu'min baina khamsa syada'id. Orang mukmin itu berada antara 5 musuh. Walaupun kita mengaji mengumpat tak bagus, tapi kita ada 5 musuh. Yang pertama musuh kita syaitan. Inna syaitana lakum aduwwun mubin. Sesungguhnya syaitan itu musuh kamu yang nyata. Musuh. Bila syaitan itu musuh kita, adakah musuh? Carilah dalam dunia ini ada musuh yang suka melihat orang yang dimusuhi ini itu bahagia. Ada tak? Ada. Jadi syaitan itu musuh kita. Sudah tentu dia cari jalan untuk merosakkan kita. Walaupun kita tahu bahawa mengumpat itu tak betul, tapi kita ada syaitan yang menghasut kita. Kita ada nafsu yang kedua,
Inna nafsa la ammaratun bisu. Sesungguhnya nafsu itu senantiasa mengajak kamu berbuat kejahatan. Ini musuh kita yang kedua. Kita ada musuh yang lain, apa dia? Yaitu kita ada musuh yang dipanggil orang kafir. Orang kafir, walan tardo ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Orang kafir Yahudi, orang kafir Nasara takkan duduk diam sehingga kamu ikut cari hidup mereka. Jadi mereka akan tarik kita, syaitan tarik kita, nafsu hasut kita, orang kafir ajak kita, ya. Dan kita ada musuh orang munafik. Orang munafik dia takkan rela umat Islam ini berjaya. Dan kita ada orang-orang Islam yang berperangai seperti perangai syaitan. Dia mesti memusuh kita. Ya, jadi memusuh kita. Walaupun kita tahu bahawa mengumpat tak bagus, sangka jahat orang tak bagus, tapi kita telah ditakdirkan Allah terdapat 5 musuh yang sentiasa menarik kita untuk melanggar perintah Allah. Sebab itu kita melihat perintah-perintah Allah Ta'ala ni banyak benda sedap-sedap, sedap sebenarnya, ya. Sebab itu Nabi kata apa? Huffatin nar bisyahawat. Segala benda yang membawa kepada syurga tu semuanya dilingkungi dengan syahwat. Semua benda dilingkungi dengan kesedapan. Ngumpat, tahu benda tu tak elok tapi dia sedap, ya. Bersangka jahat dengan orang, tahu benda itu tak elok tapi dia sedap. Semakin bersangka jahat dengan orang, semakin sedap. Syaitan bawa kita, syaitan bawa kita. Dan tuan-tuan yang dihormati sekalian, bila kita diheret oleh syaitan-syaitan ini, oleh 5 musuh kita ini, kadang-kadang ilmu yang banyak itu tak dapat nak menolong kita. Tengok sekarang kita dah ada ilmu dah. Ngumpat tak bagus, ada ilmu. Tajasus tak bagus, ada ilmu. Ada ilmu dah, ada pengetahuan. Tapi ilmu tersebut kalau tidak disulam dengan takwa, dia tidak berguna. Sebab kita ada ilmu dan kita ada 5 musuh. Ilmu tersebut setinggi mana pun, kalau tidak disulami dengan takwa, dia tidak ke mana. Sebab itu ramai orang berilmu, tetapi ilmu tersebut tak beri manfaat apa pun pada diri dia. Kita semua dah tahu dah sembahyang tahajud malam-malam tu bagus, tapi sekadar ilmu saja, sekadar tahu saja. Kalau tidak ada takwa dalam hati kita, ilmu hanya tinggal ilmu, pengetahuan hanya tinggal pengetahuan. Sebab itu Allah Ta'ala, dia tidak ingin melihat Al-Quran ini sekadar dijadikan sebagai ilmu. Dia dah bagi dah ilmu pada kita. Yang mengumpat tak bagus, mengaji tak bagus, ilmu. Tapi Allah Ta'ala, dia turunkan Al-Quran ini bukan sekadar untuk kita mengambil ilmu. Dia mahu ilmu Al-Quran itu diamalkan, diresapkan dalam diri kita, dilaksanakan. Dan untuk mengamalkan ilmu yang kita ambil daripada Quran, kita perlu kepada takwa. Sebab itu di akhir ayat ini Allah tutup dengan firman-Nya, in wattaqullah, hendaklah kamu bertakwa kepada Allah. Ya, setelah dia bincang panjang semua, akhir sekali dia tutup dengan wattaqullah, hendaklah kamu bertakwa kepada Allah. Sebab dengan bertakwa kepada Allah Ta'ala sajalah tuan-tuan, ilmu yang kita ambil daripada Al-Quran akan berguna kepada kita. Kalau tidak, berapa ramai orang yang mahir ilmu Al-Quran, tapi ilmu tersebut tak beri manfaat kepada diri dia. Bahkan akhlak dia berlawanan dengan ilmu yang dia belajar. Banyak berlaku. Sebab itu tuan-tuan, kita minta daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an. Oh Tuhan, aku minta pohon daripada beri